Señores, señores, miren cómo se encuentra Puerto Plata, negrecito. Mire cómo está Isabel de Torres. No se ve Isabel de Torres. Miren cómo está. Mucha lluvia, hay que cuidarse, señores. Hay que mantener los fósforos, la vela, todo a mano, los teléfonos con batería, porque la situación está. Mucha lluvia tenemos aquí en Puerto Plata y en el país entero. Estaba escuchando la noticia que hay varias provincias que están en alerta de inundaciones. Cuídense, la gente que vive en parte baja, no se pongan su vida en riesgo. Ya ustedes saben, mi gente.